Deuteronomi bung 3. Israel in kumpipa Og a zou. Huai khitin i kihei ua, Basan lampi ah i paitou uhi. Basan kumpipa Og leh a mi tengteng Edrei ah ei dou dingin a hong kuan uhi. Toupan ka kiangah, Amah lau ken, amah leh a mi tengteng leh a gam na khut ah ka hon pe khinta hi. Hesbon a om Amorte kumpipa Sihon tunga na hih bangin amah tungah na hih ding, a chi hi. Toupa i Pathian in Basan kumpipa Og leng a mi tengteng toh i khut ah a hon pia hi. Huchiin khat lel leng hawilouin i that vek uhi. Huailaiin a khua tengteng, kho 60, Argob gambup a Basan kumpipa Og gam tengteng i la vek ua, i laksak louh khua khat lel leng a om kei hi. Huai khua tengteng kulh sangpipi, kongpi leh kalhna nei chiat ahi a, kulh neilou khua tampi simlouhin leng Hesbon kumpipa Sihon tunga i hih bangin khua a pasal tengteng, numei leh a taneu chikchikte uh tanin hihmang sipsip uhi. Himahleh ganta tengteng leh khua a gallak a i lak thilte ei a tuam dingin i la uhi. Huailaiin Jordan gala om Amorte kumpipa nihte apan, Arnon phaizang apan Hermon tang phain gam i la uhi. Sidonten Hermon tuh Sirion a chi ua, Amorten ahihleh Senir a chi uhi. Phai gam a khua tengteng leh Gilead gam tengteng leh Basan gam tengteng toh, Basan gam a Og gam a khuate, Saleka leh Edrei tanin i la uhi. Milian sibangte laka khosuak sun Basan kumpipa Og kia ahi a, ngai dih, a lupna sik ahi a, Amon suante khua Rabba ah tu tanin a om ahi kei maw? Huai lupna mihing tong a tehin a dunglam tong kua, a vailam tong li ahi. Jordan suahlam a teng namte. Huai tungin huai gam i luah ua, Arnon phaizang kiang Aroer apan Gilead tang gam kimkhat tan khua omte toh, Reubente leh Gadte ka pia hi. Gilead gam om lai teng leh Og gam Basan tengteng Manasseh nam kimkhatte ka pia hi. Argob gam tengteng leh Basan gam tengteng Rephaimte gam chihin a om hi. Manasseh tapa Jair in Argob gam tengteng, Geshurte leh Maakathte gam tanin a la a, Basan pen ama min tamin Havot Jair a sa a, tuni tanin a chi lai uh. Gilead kiangah Makir ka pia hi, Gilead kiangah Makir ka pia hi. Reubente leh Gadte bel Gilead apan Arnon phaizang, phaizang laitak tanin a gam ding un ka pia a. Amon suante gamgi Jabok lui tan, a tumlam gamgi Araba a Jordan lui, Kinnereth apan Araba tuipi tan, Pisga mual pang ken nuai a pai ahi. Araba tuipi chi tuipi ahi. Huailaiin Toupa na Pathian un hiai gam nou a tuam dingin a hon pia hi. Israelte na unaute uh ma ah na mi hangsante tengteng uh kigalthuamin va hohtou sam uhen. Himahleh na zite uh leh na taneu chikchikte uh leh na gante uh ganta na hau uh chih ka thei. Na khua uah ka hon piaksa ah ana om ding uh. Nou banga na unaute uh Toupan galmuanga a bawl ma ah, ama leh Toupa na Pathian un Jordan gala gam a piak a luah sam matan uh. Huchiin nou a tuam ding, nou a tuam ding ua ka hon piak ah na hong pai nawn ding uh, chiin thu ka hon pia hi. Huailai mahin Joshua bel Toupa na Pathian un huai kumpipa nihte tung a thilhih tengteng na mitin a mu veka, huchi mah bangin na lutna ding gam tengteng tungah Toupan a hih ding hi. Amaute lau ken, hon doupihpa Toupa na Pathian uh ahi ngala, chiin thu ka pia hi. Mosi Kanan gam lut phal ahi kei. Huailai mahin Toupa ka ngen a, Toupa Pathian aw, na sikha kiangah na thupidan leh na khut hattak na langsak ahi peuhmah ngei hi. Vanah hiam, leiah hiam, na thilhih bang leh na thilhih thupitak bang hihthei Pathian kua a om a? hon gal kahsak inla, Jordan gal ah gam hoihtak, huai tang kilawm tak leh Lebanon hon musak in, ka chi hi. Himahleh noute ziakin ka tungah Toupa a heh mahmah a, ka thu a ngaikhe kei a. Huchiin Toupan, Hun ta hen, hiai thu ah hon houpih nawn ken, a chi hi. Pisgah tang vum ah va paitou inla, tumlam, mallam, simlam leh suahlam ah na mit en inla, en vialvial in, Jordan kan lou ding na hi. Himahleh Joshua thu pia inla, hanthawn inla, hatsak in, hiai mipite a pi galkai dia na va muh thoh ding gam a luah ding uhi, hon chi hi. Huchiin Beth-peor kiang china phaizang ah i om ta uhi.